Уӕ изӕр хорз, наргъ телекӕстӕг, комкоммӕ эфир информацион рауагъд «Абон», студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ хуыйӕн фабрикӕйы бакондыл сыххӕст 10 азы. Дардмӕ фӕйлаудзӕн нӕ паддзахадон тырыса, фесты сӕрмагонд рухсгӕнӕн фонартӕ сывӕрыны куыстытӕ. Зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ 100 азы юбилеймӕ. Национ музейӕн Цыбырты Людвиг балӕвар кодта йӕ чингуытӕ. Куыстуаты бакондыл сыххӕст 10 азы. Абон хуыйӕн фабрикӕйы кусджытӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта Джусойты Константин. Хицауады сӕрдар сын раарфӕ кодта президент Гаглойты Аланы номӕй дӕр, ӕмӕ хуыздӕр кусджытӕ та ӕрцыдысты хорзӕхджын. Цытджын мадзалы уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ хорз фӕндиӕгтӕ. Абон хуыйӕн фабрикӕйы уыд уӕлдай фылдӕр адӕм. Алыхуызон механизмты уынӕримӕ хъуыстысты цины хъӕлӕстӕ. Коллективы уӕнгтӕ арфӕ кодтой сӕ кӕрӕдзийӕн, куыстуаты бакондыл 10 азы сыххӕст, уый цытӕн. Ацы рӕстӕджы хуыйӕн фабрикӕ БТК цыппар республикӕйы сифтонг кодта сӕдӕгай адӕймӕгты куысты бынӕттӕй. Бӕрӕгбоны цытӕн кадджын мадзалы раныхас кодта хицауады сӕрдар Джусойты Константин ӕмӕ бакаст президент Гаглойты Аланы номӕй арфӕйы фыстӕг коллективмӕ. Дорогие друзья, примите мои искренние поздравления с десятилетним юбилеем Цхинвальской швейной фабрики БТК-4. Десятилетняя история предприятия – это небольшой путь, вместивший в себя множество надежд, достижений и побед. Швейные фабрики сегодня – это передовые технологии производства, опытные профессиональные кадры, системы контроля качества, высокая социальная ответственность. Став частью крупнейшего российского холдинга легкой промышленности АО «БТК Групп», Цхинвальская швейная фабрика совершила значительный рывок в своем развитии и продолжает планомерно расширять производственные мощности. Джусойты Константин коллективӕн загъта ӕнтысты ӕмӕ фӕстиуӕгджын архайды фӕндиӕгтӕ. Мӕ фӕнды арфӕ ракӕнын сымахӕн алкӕмӕн дӕр. Стыр бузныг уын. Еще раз вас поздравляю с десятилетним юбилеем. Ӕнӕниз ут, дзӕбӕх ут, мӕнӕ цы кусут, уым фарн куыд уа, Хуыцау нӕ уын раттӕд. Мӕнӕ стыр бузныг алкӕмӕн дӕр. Уыимӕ хуыздӕр кусджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Президенты номӕй сӕ кады грамотатӕй схорзӕхджын кодта Джусойты Константин. Хӕлардзинад фидар кӕныны ӕмӕ республикӕйы экономикон райрӕзтмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй хӕлардзинады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд хуыйӕн фабрикӕйы директор Цӕкъойты Артур. Цӕкъойты Артур банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ байгомӕй фӕстӕмӕ фабрикӕйы фӕллой кӕнынц бирӕ раззагон адӕм, кӕцытӕй сӕрыстыр у куыстуат. Уыдон активон хайад истой куыстуат сӕндидзын кӕныны хъуыддаджы ӕмӕ уый фӕстӕ азты дӕр. Ныры рӕстӕджы фабрикӕйы фӕллой кӕны 500 адӕймаджы бӕрц ӕмӕ сӕ алкӕй ӕрвылмӕйы куыстмызд астӕуккаг нымадӕй у 60 000 сомы бӕрц. В 2013 году компания БТК Групп взяла на себя обязательства по восстановлению промышленного объекта Цхинвальской швейной фабрики. То были послевоенные годы и тяжелые, сложные для экономики и для социальной сферы, не хватало работы. Люди не получали заработные платы, практически мало чем была возможность прокормить семью. И вот в эти годы руководство компании совместно с руководством республики приняли инвестиционную программу, соглашение, которое и позволило реализовать вот такое предприятие, которое на сегодняшний день у нас есть. Хуыйӕн фабрикӕйы байгом цасдӕрбӕрцӕй фӕахъаз нӕ республикӕйы ӕгуыстдзинады проблемӕ аскъуыддзаг кӕнынӕн. Одно из лучших производств и в республике, и скажу без каких-то там определенного, не без определенной радости, мы одно из лучших предприятий нашей компании, возможно, даже и в отрасли. Поэтому еще раз хочу, чтобы вы понимали, какая гордость и какая ответственность на вас и на нас всех лежит. Кусджытӕ дӕр сӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загътой республикӕйы къухдариуӕгадӕн ахӕм хъусдарды тыххӕй. Поздравляю вас с юбилеем. 10 лет для ребенка – это, ну, он ребенок. Для нас это уже возраст. И от всего нашего коллектива во главе с Таймуразом Казбековичем Булоевым, наших присутствующих администрацию, всех вас поздравляю еще раз с юбилеем, здоровья. И дай Бог нам еще 20-летие ответить вот в таком же коллективе, с таким же успехом и такими же красивыми. Къорд кусӕджы ма хорзӕхджын ӕрцыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы Президент Владимир Путины номӕй бузныджы фыстӕджытӕй ӕмӕ ведомствойы хорзӕхтӕй БТК Групп-ы къухдариуӕггӕнӕджы номӕй. Чертхъоты Регина, Гасситы Арсен, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Фӕрогдӕр уыдзӕнис хъӕууон цӕрджыты уавӕр. Хӕрзарӕзт цӕуы Ерцъойӕ Синагурмӕ фӕндаг. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй аразджытӕ ифтонг сты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕрмӕджытӕй ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, куыстытӕ кӕй фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Сӕ архайд сын бынаты федта нӕ исӕн къорд. Эрцъойӕ Синагурмӕ фӕндаг арӕзт цӕуы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Ныры рӕстӕджы ам цӕуынц фӕндаг скъахыны ӕмӕ араст кӕныны куыстытӕ. Иуӕй-иу бынӕтты та йӕ кӕнынц фӕтӕндӕр. Фӕндаг цӕуы хӕххон бынӕтты ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы фӕзынынц зындзинӕдтӕ, загътой нын фӕндагаразджытӕ. Саразинаг куыстытӕн арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд график ӕмӕ ахсджиаг у, цӕмӕй фӕндагӕн йе мбис асфальтгонд ӕрцӕуа, цалынмӕ уазӕлттӕ нӕ ралӕууыдысты, уӕдмӕ. Фӕндагон арӕзтадон куыстытӕ Эрцъо-Синагуры фӕндагыл конд цӕуынц цӕрдтимтӕй. Ацы азал фӕндагӕй асфальтгонд ӕрцӕудзӕн 8 километр. Ныридӕгӕн ыл аразджытӕ бацӕттӕ кодтой 4 километры. Ныры онг дӕр объекты баконд ӕрцыд стыр куыст. Арӕзтадон куыстытӕ ӕххӕст кӕныны рӕстӕджы фӕндаджы бын арӕзт ӕрцыд, дон кӕм цӕуы, ахӕм сӕрмагонд инженерон арӕзтӕдтӕ. Лӕбырынӕй тас кӕм у, уыцы бынӕтты та арӕзт цӕуынц быцӕуон систӕ. Галацион фӕзилӕнӕй куы райдайӕм, уӕд уымӕй дӕлӕмӕ иуылдӕр кӕнӕм заминайы куыстытӕ. Цы фыд йӕ бын, мӕ усы цъыф ӕмӕ скъахӕм маджы, йӕ бынатмӕ дур ныккалӕм. Куы нӕ ныккала, уӕд афтӕмӕй нӕ цӕрӕччигмӕ. Мӕнӕ джадкус сывыди, иуылдӕр ситайстӕ иуылдӕр полностью фестӕм. Максимум иу мӕй куыст у мӕ. Стӕй къах вивозмӕ хауы иуылдӕр уыцы куыстытӕ фӕуджыстӕм. Уыцы иу рӕстӕджы ма куыст цӕуы хидтӕ сцалцӕг кӕнын ӕмӕ ног хидтӕ саразыныл дӕр. Фӕндагӕй ӕдыппӕтӕй капиталонӕй арӕзт ӕрцӕудзӕн 2 километры бӕрц. Асфальт ма сӕттӕ кӕнӕм 4 802 фӕзилӕнмӕ. Ма уымӕн нӕм хъуамӕ 3 километр ноджы асфальт кӕнӕм. Мӕнӕ дзоны кшвазилӕмӕ дӕлӕ хидыйон фыццаг хидыйон. Фӕндаджы фӕтӕн уыдзӕн 10 метрӕй фылдӕр. Объектив тонг у куыд кусӕг тыхӕй, афтӕ техникӕ дӕр. Ӕмӕ йӕ сырӕзт цӕрджытӕн фадат ратдзӕн сӕ фӕндагыл ӕдыхстӕй цӕуынӕн. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Къодоты Лали, информацион рауагъд Абон. Ӕхцондзинад исдзысты йӕ уындӕй. Фесты монтажгӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ нырӕй фӕстӕмӕ нӕ горӕты цӕрджытӕн фадат уыдзӕн сӕрмагонд рухсгӕнӕн фонарты руаджы нӕ паддзахадон символикӕйы дардмӕ уынынӕн. Этнографион бынӕттӕ ӕмӕ улӕфӕн зонӕты хӕрзарӕзты ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл нымайынц организатортӕ ӕмӕ уый фӕдыл сӕ хъуыдытӕ загътой нӕ исӕн къордӕн. Горӕты сӕрмӕ уӕлвӕз бынаты та сфӕйлыдта нӕ паддзахадон тырыса. Сӕрмагонд рухсгӕнӕн фонартӕ сӕвӕрыны монтажгӕнӕн куыстытӕ сӕххӕст кодтой паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс» ӕмӕ Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ. Ныр Цхинвалы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕн фадат уыдзӕн паддзахадон символикӕйы уындӕй ӕхсӕвыгон дӕр ӕхцондзинад исын. По-моему, это будет очень красиво. С каждой окраины города он будет светиться и будет приятно наблюдать за этим. Таким образом, мы свой город начнем тихо-тихо еще красивее его делать. Хуссар Ирыстоны ӕртӕхуыз тырыса ӕмӕ 30 метр йӕ бӕрзӕнд кӕмӕн у, уыцы флагшток республикӕйӕн балӕвар кодта не мбӕстаг амалиуӕггӕнӕг Уанеты Вадим. Уый ӕвӕрд ӕрцыд 2016 азы 11 сентябры ирон тырысайы бонмӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у этнографион бынӕттӕ ӕмӕ улӕфӕн зонӕтӕ хӕрзарӕзт кӕнын, нымайы ӕхсӕнадон архайӕг Бететы Юри. Ацы хъуыды сыххӕст кӕнынӕн финансон ӕххуыс бакодта республикӕйы къухдариуӕгад. Эти проекты реализуются благодаря нашему руководителю республики. Мы получили понимание в вопросах туризма. Это все связано в купе с туризмом, потому что у нас это арт-объекты, это места, где будут находиться мы сами, наши гости. Из 10 объектов, которые были намечены, на этот год уже 7 почти реализованы. Это очень большое достижение. Рухсытӕ сӕвӕрын куыстытӕ баконд ӕрцыд стыр уӕрӕсаг фыссӕг Александр Сергейы фырт Пушкины ном чи хӕссы, уыцы скверы дӕр. В городе более 5 лет сквер Пушкина не был освещен, и он тоже уже работает около 3 недель. Битеты Юрийы ныхӕстӕм гӕсгӕ уымӕн йӕ зӕрды ис ахӕм куыстытӕ ноджыдӕр цалдӕр бынаты бакӕнын. Гобозты Агуындӕ, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ профессорӕй. Национ музеймӕ бацӕугӕ фӕлтӕртӕ базонгӕ вӕййынц сӕ ивгъуыд ӕмӕ сын сӕ кадджын хистӕртӕ цы культурон бынтӕ ныууагътой, уыдонимӕ. Стыр ахуыргонд ӕмӕ нӕ бӕстӕйы фыццаг президент Цыбырты Людвиг дӕр Национ музейӕн йӕ юбилейон бонмӕ бакодта зынаргъ лӕвӕрттӕ. Национ музейы сырӕзтыл 100 азы сыхӕсты бонмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕ бакӕнын зынгӕ ахуыргонд, профессор, Хуссар Ирыстоны фыццаг президент Цыбырты Людвиг музейӕн балӕвар кодта йӕ чингуытӕ. Уникалон ӕмбырдгӕндтӕ, кӕцытыл ахуыргонд фӕкуыста бирӕ азты, ныр ӕфснайд уыдзысты музейы. Лӕвӕрттӕ абон музеймӕ бахаста профессор йӕхӕдӕг. Людвиг Алексейы фырт йӕ зонадон архайд райдыдта ӕхсӕм азты областон бӕстӕзонӕн музейы кусгӕйӕ. В 1957 году я стал научным сотрудником. Сперва заведовал отделом советского периода, потом отделом дореволюционной истории. И вот оттуда началась вот этот старт моей научно-исследовательской деятельности. Национальный музей – один из символов государственности нашей. Когда к нам приезжают люди иностранные и так далее, чтобы познать наш край, куда мы их ведем? Национальный ансамбль тоже символ, государственный университет тоже символ, театр символ и национальный музей в обязательном порядке. Поэтому мне очень приятно, наконец-то, вот это самое, благодаря именно той же поддержке России, все-таки уже наш национальный музей нашел достойное помещение, и в какой-то степени мы уже можем представить свою национальную культуру. Людвиг Алексейы фырт лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдта йӕ чингуытыл. Ахуыргонды ныхӕстӕй бӕрӕг уыдысты йӕ уарзт ӕмӕ ӕхсызгондзинады ӕнкъарӕнтӕ. Уый алы чиныгыл дӕр бирӕ азты фӕкодта стыр куыст. Чиныг Хуссар Ирыстон паддзахадиуӕгады сырӕзты ахуыргонд ӕрдзырдта йӕ къухдариуӕгады рӕстӕджы республикӕйы цы цаутӕ цыд, уыдоныл. Ам базонгӕ уӕвӕн ис уникалон архивон ӕрмӕджытимӕ, нӕуӕдзӕм азты цауты фӕдыл хроникӕимӕ, уӕды рӕстӕджы Гуырдзыстоны къухдариуӕгадимӕ бадзырдты ӕмӕ ӕндӕр цымыдисон ӕрмӕджытимӕ. Все, что происходило в Южной Осетии, все здесь отражено. И государственная деятельность, и экономическое положение, и культурное просто работа со средствами массовой информации, мои переговоры с Шеварднадзе и с другими. Все, все, что там есть, и хроника событий, какие важнейшие события произошли с 1993 года по 2001 год. Чиныг Ирыстоны ӕмӕ ирӕтты фӕдыл дӕр лӕвӕрд ӕрцыд Национ музейы чингуыты фондӕн. Уый у зынаргъ информацион ӕмбырдгонд. Ам фыст ис ӕрмӕст ирӕтты нӕ, фӕлӕ Кавказы ӕндӕр адӕмты тыххӕй дӕр. Ахуыргонды зонадон куыстыты хсӕн сӕрмагонд бынат ахсы ӕртӕтомон куыст Ирон Нарты кадджыты энциклопеди. Ацы чингуытӕм хаст ӕрцыдысты Нарты кадджыты ӕмӕ ӕндӕр адӕмты эпосты хсӕн бастдзинӕдтыл афӕлгӕстытӕ, афтӕ ма кадӕггӕнджыты тыххӕй сюжеттӕ, базгарынӕдтӕ ӕмӕ ӕндӕр информаци. Энциклопеди саразыныл ахуыргӕндты къорд куыста 6 азы. Первая наша энциклопедия, она уникальная, потому что по этнографии, этнографии есть у каждого народа в итоге, а народов тысячи. Это первый случай, когда по этнографии народа создается и издается энциклопедия. Не было других случаев не только в постсоветском Союзе, но в других районах тоже. И она удалась, получила очень высокую оценку и общественности и так далее. Много восторженных откликов было, в том числе иностранцев, которые называли это самым вкладом в мировую этнографическую науку. Национ музейӕн ма Людвиг Алексейы фырт балӕвар кодта йӕ уӕйлаг нымӕт, кӕцы уымӕн йӕ райгуырдыл 90 азы сыхӕсты юбилеймӕ балӕвар кодтой йӕ цӕцӕйнаг коллегӕтӕ. Ахуыргонды бафӕндыд, цӕмӕй уый ӕфснайд уа Национ музейы. Мӕ юбилеймӕ бронзӕйӕ адӕм балӕвар кодтой. Мӕ зӕгъынӕн, музей куы хуыздӕр уаид. Национ музейы директор Засеты Мира бузныджы ныхӕстӕ загъта зындгонд ахуыргондӕн ахӕм уӕзгӕ лӕвӕртты тыххӕй ӕмӕ уыимӕ банысан кодта, нӕ паддзахады сырӕзтмӕ цы егъау хайбавӕрд бахаста, уый. Ваша деятельность, она, безусловно, архиважна. И то, что вы нам сегодня дарите свои книги, они найдут достойное место в библиотеке музея, во-первых, и уверен, что они будут, конечно же, возможностью знакомиться из самых первых источников, знакомиться и с культурой, и с традициями, с истории нашего народа, именно в вашей интерпретации, которая отличалась и всегда являлась фундаментальной и обоснованной. Банысан хъӕуы ӕмӕ Цыбырты Людвиг кӕй у нӕ национ музейы рагон хӕлар ӕмӕ йын бирӕ лӕвӕрттӕ кӕй бакодта, уыдон сты нӕ культурӕ, аивад, зонад ӕмӕ ахуырады иу хай ӕмӕ ам фснайд уыдзысты цӕрӕнбонтӕм. Уыдон фӕрцы нӕ сомбоны фӕлтӕр ахуыр ӕмӕ зонгӕ кӕндзысты сӕ фыдӕлты ивгъуыд ӕмӕ уыдон цардуагимӕ. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Равдыстой хорз хъӕппӕрис. Политикон партийы Ныхасы фӕсивӕдон хайы уӕнгтӕ октябры уынгыл рухсы плафонтӕ кӕм нӕ сыгъдысты, уыдон баивтой ног лампочкӕтӕй ӕмӕ ныр цӕрджытӕ нал тыхсдзысты талынгы. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй ацы куыстытӕ бакӕныны фӕстӕ акцийы хайадисджытӕ ӕрывналдзысты ӕндӕр социалон проекттӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Политикон парти Ныхасы фӕсивӕдон хайы уӕнгтӕ скъуыддзаг кӕнынц горӕты иууыл фылдӕр адӕм кӕм змӕлы, уыдонӕй сӕ иу рухсы проблемӕ. Октябры уынг популярон у куыд цӕрджыты, афтӕ уазджыты хсӕн дӕр. Ам иууыл фылдӕр адӕм фӕтезгъо кӕнынц изӕрыгӕтты, фӕлӕ уыдонӕн зындзинӕдтӕ ӕвзарын кодта уынгыл рухсы плафонтӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ кӕй нӕ сыгъдысты, уый. Активисттӕй сӕ иу Тыбылты Алан куыд зӕгъы, афтӕмӕй уыдон лампочкӕтӕ ивынмӕ ӕрывнӕлдтой абон ӕмӕ сӕ зӕрды ис ӕппӕт куыстытӕ дӕр изӕрмӕ фӕуын, цӕмӕй куыст фӕтагъддӕр уа, уый нысанӕн фӕсивӕд адих сты бригадӕтыл ӕмӕ ивтой сӕ кӕрӕдзи. Афтӕ-иу лӕппутимӕ дӕр нӕхуыдтӕг иу орах гулят кӕнын байдам уынгыл. Майрӕн айразмӕ бадтыстӕм мӕн заседани куы уыдис, уӕд загътам, афтӕ ӕз Октябрьский уынгыл рухсӕн асузӕнч. Ма стӕй сплан кодтам, цӕмӕй сӕ иуылдӕр саразӕм, лампочкӕтӕ иттӕ балхӕдтам, ма сӕ мӕнӕ абон ӕрхастам, ма сӕ бон ивӕм. Ма сӕ ӕнӕмӕнгӕй фӕуыдзыстӕм ивд. Ацы ӕвзонг активон ӕмӕ хъӕппӕрисон фӕсивӕды иу кӕнынц алыхуызон цымыдисон идеятӕ ӕмӕ фӕндтӕ. Мах алы хатт дӕр цӕттӕ стӕм ахӕм хъӕппӕристы фарс балӕууынмӕ, кӕцытӕ пайда уыдзысты нӕ горӕтӕн ӕмӕ республикӕйӕн, зӕгъы парти Ныхасы сӕрдар Бесаты Зита. Я благодарна своему молодежному крылу, потому что они очень активны в таких вопросах. Этот год они очень много провели акций, субботники. Это в местах, где у нас святилище. Кстати, это очень поощрительно. Я благодарна им за такое отношение к своей родине, к своему городу, к тому месту, где они живут. И вот очередная акция, это также их решение. Они обратились с желанием оказать содействие мэрии, поменять плафоны, потому что мы прекрасно знаем, улица действительно очень красивая, тут очень удобно гулять и вообще проводить вечер. Люди любят по этой улице прогуливаться. Поэтому вот действительно какой-то дискомфорт был с тем, что плафоны были разбиты, сняты. Ацы акци сыххӕст кӕнынӕн активисттӕ балхӕдтой 300 лампочкӕйы фылдӕр. Уыдонӕй ма цы баззайы, уыдон бакӕндзысты горӕты ӕндӕр уынгтыл. Мӕнӕ ма джабониртӕ ӕрыдис мӕ уыдон дӕр саулӕрстугтӕ уыдысты, афтӕ скодта. Мӕ сын хомутта балхӕдтам, цӕмӕй сӕ дзӕбӕх бафидар кӕнӕм. Ацы куыстытӕ бакӕныны фӕстӕ фӕсивӕд ӕрывналдзысты ӕндӕр цалдӕр социалон проекттӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Кокойты Анжела, Плиты Яна, Бететы Али, Мӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Майрӕмбоны 4 августы горӕты культурӕйы хӕдзары уагъд ӕрцӕудзӕн хӕрзаудӕн концерт Украинӕйы Уӕрӕсейы сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджыты фарс балӕууыны нысанӕн. Концерты организатор Тасойты Игоры ныхӕстӕм гӕсгӕ райсгӕ фӕрӕзтӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзысты ӕххуысы иумиаг фондмӕ. Администрация города Цхинвал, Управление культуры, молодежи и спорта города-героя, столицы нашей Родины, проводит благотворительный концерт в поддержку наших бойцов на спецвоенной операции в Донбассе. В концерте будут принимать участие и наши братья и сестры из Северной Осетии, и наши артисты будут в Южной Осетии принимать. И я надеюсь, что и зрителю это все понравится. Все средства, вырученные от концерта, конечно, пойдут в помощь на приобретение каких-то технических необходимых для них средств для наших ребят на спецвоенной операции. Приглашаем всех жителей и гостей нашей столицы на этот добрый, очень необходимый концерт. Ма кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дыккӕгӕм августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 31 ӕхсӕвы градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 27 ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 24 ӕхсӕвы 14 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 30 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.